khe Tipra Mothani se, Tipra Mothani keha non political NGO songsthan. Tini non para phaimo khe chini je tabuk sara Bharat borso se lockdown hin cholai tongmo ba. Machaya manuya twi hor bai onek biman nangbai tongo. Chini borok khe to kwrwi se bisi bangmo ba. Je hachuk rok o je thailik mukhung rok, blongni tha rok, chokchaya khe laki rok, phachaya khe machaya tongbo. Amo chwng keha Tipra Mothani hingke non political NGO songsthan hingke keha berai ni phaimse nan para ma para hiya sa tongo sak mari. Rubber colony oke para khe. Hingke ai bini mung khe ma phi? Ani mung khe Bobita Reang. Oh, khe nang tau je chwng nang thima phangmale nang le twi crisis se mo e chwng nang twi le kheno le pe phi tong chwng sa sak mari la. Chule twi le je swkang bai nai se silai se ma kholaio. Hingke tau ba khe twi maya tau bing bung khau twi na ha. Chwng khe je horni 12ta de na 1ta de na khe nai sama tonai no ha. Hingke nang thangyo kuno mane thangnai 25 bosor rajotwo khe thang CPM sorkar, tau phai phi ha BJP jot sorkar, BJP IPFT jot sorkar, brang pho kuno twi ni bebosta le laya khote. Laya kho. Hingke nang je bodi khe tau o cholai tongmo nang para khungsi je twi nunai ma bodi khe twi ma khok pai nang para ni rok. Ro chule para 25 poribar ro kro hano khokno. Hingke nang khua rok le twi rok le mai thoya de ung ma? Mai thoya. Kola theha theha puni khe msa songmui na. 1 ghonta rok nango kola theha puni chi. Abo di khe se nang cholai le ma tongo ne. Hingke twi rok le twi rok kulai phibo na. Boro na ano ma kuha tokhon twi kun di khe no. Hingke nang thing ba para rok o naroi rok phaiye mane cha no si twi twi khe ma phose onek kothin se kin khe ba ne. Kothin no. Hingke sorkar rok abo ba kuno bebosta se laya ne. Hingke nang bo tma khe neta rok je phai sung pai khe vote rok riphuh mari le khna khe vote rok le ne. Mari yo ma mari ya. Je nang tau joro nang Rubber para deng kamo. Rubber para o je tau twi mani tongmo sorkar le phai nai. Nai phaiya. Nai phaiya kho. Para ni neta rok pho maha pho sabo saya. Saya. Hingke neta rok le boro de twi nung phai? Neta rok boro no nung ma tong ha koi. Hingke neta rok le mane hapang sorkar rok no le kuno kok se mo roi tong phi? Mainai rok hisab no tong phi no no. Kok sa ya le mainai hin pho. Ba khe sok no cholai le ma tong ha de. Ake sok no cholai le ma tong ha. Hingke nang purbe vote biskang wng khe ki rinai rinai supply khenai ma wngnai hinno sa no khe vote ma le ri ria ha. Abo no tau khe ri ya. Ake no je si twi kuti suya pai khono chole khok nung ma tong ha. Hingke twi rok le emni le kaham de, iron rok twi tongo ma? Tongo, iron pho ma kwrwi phini abo no no je tola kluk khlai rino ma nung ha je bo khua thaya bai se na ake nung le ma tongo no. Hingke nung le kma khin phai bo. Butai bo chiya kma chiya khe nung le to sari le kma khin phai mi? Nung sa saknari de. Tei kong phai no. Hingke to twi no ma twi chang twi kha khe nung ning phai na. Hingke nang twi se maya khe nai sabai ma tong to. Hingke ta nang bo 25 poribar twi khon phai khe line se rok ma tong na. Line ma rong. Sani wa khiro ma khok phai di. Sahani waiha rok, joi waiha rok khok ma tong na thi ma khok lai na. Hingke mukhu nini mung le kma phi, nung sa sak kha di, nini mung le kma? Ani mung khe Bimala Tiriang. Bimala Tiriang khe nini para khe? Ani para pura bor para no hai. Hingke nung pho boro no twi ma khok phaio ne? Hingke nang je twi kholaimo, nunglaimo, hingke nang boro maya khe tei kunu jaga thangma pho si kwrwi ne? Hingke nang bo bwsa le haksa lai phi tong bo? Para bai. Ma khani no. Aki boro ro kilometer bo kai. Hadudu ha. Ada kilometer mai. Hala i ha ma kao na. Asi kosto khe wnglai tongmo, hingke nang no ki vote ri le riphai di, riphai di, pho tma phi ja hingke nang vote riphai pari le nang bai kuno para ni elaka ni neta rok le bo hai si phai di ma le phe nang khua rok le phai di ne phe a. Bro, brang phoro no nung pai tong ha no chwng bai ba hano. Brang pho nang khna khna, nang pho nukbo nuk khna para je bini para rok le water supply rok hiye twi nukma sorkar rok khere nang le abo di ma rok bebostha le khere oi tong phi. Kroi. Swkango pho kroi ne? Kroi. Swkango pho kroi, tok pho kroi. Hingke nang bodi mani kok mano le bini nok ma hin kok se sak nari nai sa, sak nari gari khe. Chwng le twi bo no mosto kosto wng lai tongo ba twi no no chwng le sai ma sai ha ma bini pha khe no ma sa nai ha. Twi no no chwng le mosto twi bo no crisis wngmo ba. Hingke nung je bodi khe sak narimo biskango nini mane chini ADC vote pho tong phio ne. Abo khe ta nang vote riphai di riphai di khe uchik ma thang phinai. Nang abo nini bo panda le kma hin chai phinai. Mane je chini hani bro je chini o kongthema bara ni singya tongnai rok no le kma hin chai phinai. Mane chwng di khe twi maya tong khe nang pho bodi khe se mani wngtho chwng no pho twi wngtho hindi nang neta no sa phinai. Naki nang sai phi khe uchik vote de riphi nai abo no sa sak nari gari. Chwng le bo twi bo maya, ho bo maya. Moha sujuk subida bo maya khe bo no chwng le vote le riya hin se tongha. Je no pho phui phon thok, chok phon thok, khang phon thok, kormo phon thok. Riya hino tongha chwng. Betha khe khakchangha, IB, aswk jora kok sai wngthok lai sinai, hingkhe chwng khe Tipra Mothani se chwng tini nang thik nai phimo le chwng nai phai khe nono twi ri phai khok mai nai, himbo himaya, aphono chini keha non political Tipra Mothani phai nai phimo betha khe nang bo akhe chwngno jora riye kok samo betha khe khakchangha.